saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 2, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Katwamba ũkũnengeleelya amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei aiweta ta yĩemetwe nĩ kwĩvaasya mwene nthĩ kũmĩkwata mbau. Andũ elĩ kwasya thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Mto Mawe ĩtina wa maloli elĩ kũkongana na kwakana mwaki. President Ruto kwenda ene nthĩ mambĩĩsye kũĩva vainĩ wa vau kwa vau makwatĩkana na mavĩtyo ma kũtũla mĩao ya malelũnĩ. Na President Ruto kũtũla mũtĩ Iran kũvithũkĩa nthĩ ila syĩ na kambi sya ita sya nthĩ ya America. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya, we nũkwona ngwatanĩo ya ũlei ta yĩemetwe nĩ kwĩvaasya mwene nthĩ, o tondũ mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura ũkũweta? Nũkwona ngwatanĩo ya ũlei ta yĩemetwe nĩ kwĩvaasya mwene nthĩ, o tondũ mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura ũkũweta? Tũnengelelye ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ, ũelesyo waku, masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩlola ũĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla amwe ma mawoni maku tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwavũthĩĩsya ũteti wa ngalĩko ya ũlei, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ kũkwata ngoo ya ene nthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo kũnengane livoti ya kĩla kyumwa ya ũthũkũmi wa silikalĩ, Mwaura nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe ĩikũna ũteti ũteũtethya ene nthĩ, na kĩu nĩkyo kĩtumi matanasinda kĩvĩla o na kĩmwe nthĩnĩ wa monyuvani manini ala manavĩtũkie. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwavũthĩĩsya mũuto wa ũteti wa ngalĩko ya ũlei, aiweta kana atongoi ala matongoesye ũlei vaa nthĩ ya Kenya kĩla mesĩ kingĩ nĩ kelele, ĩndĩ nĩmaemetwe nĩ kũmew'ĩthya ene nthĩ kũmaatĩĩa. The government, you know, the ruling party winning all of the four seats. And then we hear the people in the opposition saying, "Oh no, these kind of things." I mean, the best way to know what people are thinking is the results of the elections. All those other things are shenanigans. So really, that is a very good thing, and we congratulate, you know, the people of Isiolo, you know, and also Mbeere for giving us the mapacha, the twins, you know, in the Evurore and Muminji. That is really, really wonderful. And if anyone is doubting, you know, you can shout out here and hold huge public rallies. But the truth of the matter is, what matters is at the ballot. It's how many people show up, and then we move on. So if really, truly, you are strong as you do, then prove it in the ballot. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwaura yĩngĩ nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ĩsu ya ũlei kũeka kũlikya siasa mbanganĩ ya ndeke ĩla ĩnamũkĩtĩkĩie mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Let the family mourn. You cannot just use that opportunity, and especially members of the opposition, in casting aspersions and making wild allegations that are unsubstantiated. I think that is totally unacceptable, and dramatizing everything just to make, you know, and to settle political scores. I think that is totally unacceptable. Kavindanĩ kau, mũneeni ũyũ wa silikalĩ nĩwakũlya Akenya ala me nthĩ sya Ũalavunĩ kũolanga mĩendele yoo na mayĩsũvĩa. Aimathuthya makwatwa nĩ vata wa mĩtũkĩ makũne namba sya mĩkũmũkanĩlye ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ kũvikĩa ituĩ sya Kenya nthĩ ila maĩ. Already, all Kenyans who are in those areas that are affected by the existing conflict in the Middle East are advised to avoid any place that there is conflict, to reduce movement, and also to take care of themselves and use the numbers that have been provided across various platforms to reach out to our embassies. The government remains very committed to ensuring the safety of all of Kenyans who are, you know, working or studying or going about their business in the very many places that are affected, you know, by this conflict that is now going on. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na ĩndĩ twenda kwĩw'a woni waku, nũkwĩtĩkĩlana na Isaac Mwaũra kana ngalĩko ya ũlei nĩyemetwe nĩ kwĩvaasya mwene nthĩ ũtetinĩ wayo? Tũmĩe yĩ kana yĩ na ũelesyo wa kwĩsĩla 23915 nĩngũkunĩkĩla mawoni maku. Tũisonga na mbee, maũvoo ma kyeva nĩ kana andũ elĩ nĩmaisye thayũ na ũngĩ nũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie katĩ wa maloli elĩ kĩsionĩ kya Mtomawe, Athi River, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Ngũsĩ sya mbanga ĩĩ syĩweta kana ĩloli yĩmwe yĩkongie yĩngĩ ĩtina na kwa kũsĩĩwa mũtũĩko mũnene ũla ũetie mwaki na kũtuma mũatĩanĩo mũnene wa ngalĩ ũkũsĩĩwa kwa mbee wa masaa 5 lelũnĩ ũsu. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Kwĩanana na ngũsĩ itho ila syakũsĩĩa mbanga ĩno, nĩ kana maloli asu elĩ na ala matrela makongana na kwakana mwaki vau kwa vau kĩsionĩ kya Mtoamawe, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, na vala yĩmwe na ĩla yĩweta yĩkuĩte mauta yaakana mwaki wa kĩtai. Mwendo wa saa 11 asubuhi kulikuwa na ajali hapa. Gari zote zilikuwa zinaelekea pande Nairobi. Gari moja nafikiri dereva alishindwa kuidhibiti na ikaanguka. Yule mwenzake pia ikawa pia alikuwa anakuja, akakuja na akaipata, akaigonga. Kwa maana alikuwa ameifunga barabara, nafikiri naye hakuiona, ama ilikuwa ni kitu abruptly ilikuja ghafla. Sasa kitambo aifunge breki, basi ikawa ndio hiyo ameifikia. Akaitawanyisha yote mbili, kichwa upande mwingine, trailer ikaanguka upande mwingine, na moto ikashika hivyo. Nĩ kĩtuminĩ kĩu vala vakũsĩwa mũatĩanĩo mũnene vyũ wa ngalĩ, ũndũ ũu vo maovisa ma volisi kwa masaa kauta matetheanĩsya kwathũkanĩsya ngalĩ isu, vala namo maovisa ma kũkita na mbanga sya mwaki matetheanĩsya ũvosya mwaki ũsu kwa masaa kauta. Manake, kulingana na ile hali ambavyo tumeweza kuidadisi ni kwamba lile gari moja lilikuwa limeweza kutoka nje ya barabara, ni kama ghafla akaweza kuliregesha barabarani, na hapo ndio ajali iliweza kutokea. Maanake ni kumaanisha kwamba aliweza kugongana na mwenzake na ajali ikatokea mahali pale. Tumeitwa hapa kusaidia hili janga la kuzima moto. We have a program where we help the community, and we have just come here to put off the fire, kusaidiana na County Government of Machakos, na ndio maana tuko hapa leo. Yu ũkunĩkĩli mbeange kũnĩa mbanga ĩsu, na ĩla yakũnĩa matrela alĩ ala maendete ngalĩko ya Ilovi, nĩwendee na ũtwaĩwa ũsu ũmwe aendee na ũkwata ũiiti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mtoamawe, kauntinĩ ya Machakos. Na ĩndĩ tũnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala matiiwe nĩ endwa moo, ũndũ ũmwe na kwendea ũsu ũkwatie maũmĩsye kũvoa kwa mĩtũkĩ. Tũisonga na mbee, nĩ kana kavindanĩ kaa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũendeeie na kũsyoka masukulunĩ ĩtina wa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ĩngĩ mbua yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mateleva nĩ makũlw'a kwĩthĩwa metho malelũnĩ na kwĩvetangana na kũtũla mĩao nĩ kana kũsiĩĩa mbanga kũkĩtĩka malelũnĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngalĩ sya matatũ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Kamwatũ Malonza, ũla waweta kana ĩvinda yĩĩ mbanga mbingĩ nikũsĩawa kumanwa na ũleelu wa mateleva malelũnĩ. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena na vilingi wa maũvoo, Kamwatũ Malonza, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngalĩ sya matatũ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, eweta kana mbanga mbingĩ nikothaa ũkĩtĩka mũno kavindanĩ kaa mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩĩwa, na ĩngĩ amanyĩw'a maendee na ũsyoka masukulu kuma ũthũmũonĩ mũkuvĩ. Aimenda mateleva kwĩthĩwa ngũnũ kavindanĩ kala me wĩanĩ woo, na kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsũvĩku woo ũndũ ũmwe na wa akua. Ndonya kwatanĩsya mateleva nĩme, yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbua, na mbua nĩwie mũno Mwingĩ. Kwoou mũndũ na siviti ila nzeo, ũna ũkilya ũthi ũkwĩthĩa mũtaro vandũ kĩw'ũ kĩnziwe, na wavalika na ĩno nũndũ ũnatia ve mũtaro ũkwĩthĩa nĩweka accident, kana kwa bahati nzũku kana nzeo yu ũkitya ũsĩ wĩ na kĩw'ũ, naku ũthiĩ ũte na kĩw'ũ, na ĩvia no ũthi kũtũ nĩwende ũkwĩthĩa ũsĩ umĩtye kĩw'ũ kũndũ kũngĩ kũasa na wete. Kwoou no ũseo kwa ĩvinda ĩĩ ya mbua, Tũi siviti ila tũtonya kwĩthĩa tũtonya mũndũ atonya ũvika akona kĩndũ akaũngama. Kĩngĩ, syona sya syana syendee ũsyoka sukulu, pia naw'o no ũseo ũkui wĩkw'o tũtwae ngalĩ siviti ila syĩtonyeka. Mũndũ akethwa na tamaa eka nĩsembea nzyoke angĩ. Ona vathalĩ walea ũkyokea, ĩndĩ syana syavika syeima, o naku akethĩa vai accident yoneka. Kwoou nũseo kũolanga siviti, ũndũ siviti mbingĩ nĩsyo syĩkoseaa accident. Siviti, ũlevi, syonthe isu syĩkoseaa accident. Kwoou nũseo ethĩa siviti mũndũ e siviti ĩla esĩ, ona akitia kana kati, kana akitia mũndũ, kana akitia ng'ombe, no ongame. Nũndũ vate siviti, ve vinya mũno accident kwĩsa kwoneka. Ũndũ onya kwakyo, nũseo mũndũ ũkwĩthwa mwangalifu kwa ĩvinda yĩna mbua mbingĩ. Yĩngĩ Kamwatũ ayongela na kũkũlya akua namo kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku na kũkũna livoti kavindanĩ kala mateleva mavikĩa na kũtũla mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũsiĩĩa wasyo wa mathayũ ĩvindanĩ ĩĩ. Nenyu akua nĩngũmũkũlya andũ ala tũkuaa, andũ ala tũkuaa ĩthĩo nenyu no mwatetheesya. Nũndũ kwa ngelekany'o no ũkwona wakua angĩ ũkwĩsa kwĩthĩa ona ndeleva ai siviti ndũmũtavya, pia no wona ngalĩ kwĩkĩwa kĩw'ũnĩ, na ũkwona mũndũ etĩkĩla ĩkĩanĩtw'e kĩw'ũnĩ nakyo. Kwoou nũseo nenyu akua mũtetheesye vanene. Wĩthĩa wona siviti no ũkũne livoti kana no ũlee, ũkea ndeleva ai siviti ila nzeo, kana pia wona mũndũ ũnyw'ĩte ũkwĩthĩa no ũlee. Ũu vala mũkua nake ũtotetheesya. Wĩthĩawa no ĩtũlwe mĩao, kwoou nĩngũmwĩsũva akua nenyu mũtetheesye kũla mũtonya, nũndũ twatetheanĩsya ithyonthe, ũsalama wĩthĩwa mũseo varavarani. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩ o malelũnĩ nĩ kana President William Ruto nĩwenda mũvea wa malelũ na ũkui wĩkĩe kamera sya malelũnĩ mĩsyĩnĩ yonthe mĩnene ya Kenya nĩ kana kũtetheesya kwĩthĩwa na vainĩ wa vau kwa vau kwa mateleva na ene nthĩ ala meũtũla mĩao ya malelũnĩ. Aineena kavindanĩ kala ũkũnengeleelaw'a livoti ĩkonetye mbanga sya lelũ, President Ruto nĩwaweta kana ĩkuĩte ĩvinda yĩasa kwambĩĩsya kumya ene nthĩ vainĩ ũũ wa vau kwa vau kwa kwĩthĩwa vate na kamera ithi, ĩsũsũ yĩla wenda yĩtwaĩĩw'e nthĩnĩ wa mwai ũmwe ũkĩte. Susan Kavili ena maũvoo. President William Ruto nũmya mwĩao wa kũkũnwa vainĩ mũnene nĩ kenda kũsiĩĩa mbanga sya lelũnĩ ila syĩkinyĩe mũno. Aineena kavindanĩ kala wanengwa ripoti ya National Council on the Administration of Justice ĩũlũ wa mbanga sya lelũ kyathĩnĩ kĩla kyatwaiwa State House Ilovi, Ruto nĩwasya kana ve na vata mũnene wa kumya mĩao mĩvyũ ta nzĩa ĩmwe ya kũola ikw'ũ na maũmĩsye ala mokũnanw'a na mbanga isu. O ĩngĩ nĩwasya kana kũnewa vainĩ ta kũtetheesya mũno kũkitana na ala motũla mĩao ya lelũnĩ. Ayongela kwasya ta methĩĩtwe maitũla mĩao ĩsu kumana na kũnengane ĩvaki. Rolling out the cameras is not rocket science. We've had cameras before on the roads. So let us roll out cameras in the, is it five or six major towns in Kenya in the next one month. And those cameras are already connected to the whole framework of instant fines. Is that correct? So that way, we will make it easy for us to do several things. Number one, we do not need to argue with offenders. The cameras will provide foolproof evidence that they are in breach. Number two, we do not have to go and bother the Chief Justice in court. The fine will be predetermined. When you have committed the offense, you will have a fine on your phone instantly. President William Ruto nĩwasya kana ve na vata wa kwongela kwa kamera sya CCTV nĩ kenda kũthima mĩtuo mĩthũku ya mateleva. Aimwenda mũnista mũvĩanĩ wa ũkui Davis Chirchir aĩkĩĩthye kana CCTV isu nĩsyeekĩwa ĩtina wa mwai ũmwe. Within the shortest time possible, let us roll out the cameras. We've been discussing this forever. When can we have the cameras on the roads, Davis? Because of the investors program, let's give it a maximum of 1 month. 1 month. Thank you. It has to be 1 month. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe ĩkũsĩĩwe ikw'ũ mbee wa 4,000 kumana na mbanga sya lelũ kĩla mwaka, na vala ikw'ũ 5,900 ilivotiwe mwakanĩ wa 2025, na ila nĩ wongeleku wa ikw'ũ 261 kwĩlĩanĩlw'a na mwaka wa 2024. These accidents and their ensuing fatalities and injuries cost our economy an equivalent of 5% of our GDP, translating to an estimated Kenya shillings 450 billion annually. During the 2025 festive season alone, 415 deaths were recorded. Just imagine. A 23% increase from the previous year. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Nĩ mũvea Susan, na ĩndĩ yũmbany'e vainĩ nĩũkĩte wa vau kwa vau watũla mĩao ya malelũnĩ. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya we nũkwona ngwatanĩo ya ũlei ta yĩemetwe nĩ kwĩvaasya mwene nthĩ o tondũ mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura ũkũweta. Ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ndisisya nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. Nĩona David Mutinda yasya, aiee, silikalĩ nĩyo yĩemetwe, ũlei ũsongete mbee nthei. Kaluma Malinge akasya, woni wakwa nĩ kana ngwatanĩo ya ũlei kwa kweli nĩyemetwe ũtwĩvaasya ũndũ vaĩlĩte. Etawa Kaluma Malinge kuma ngalĩko sya Ngutani kauntinĩ ya Kitui. Ũngĩ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ akasya, Philip Mũlĩli Kakalawanĩ nĩasya, aiee, mainaema, nĩmaendee nesa na mena ene nthĩ. We naku wĩasya ata? Tũmĩa ũtũmani waku kana woni waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩlola ũĩ. Nĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbee. Kaunti ya Masaku kwĩsĩla ũtongoi wa Her Excellency Gavana Wavinya Ndeti yĩthĩĩtwe ĩnengete ũĩmi mwanya wa mbee nthĩnĩ wa ũtongoi. Kĩtuminĩ kĩu, kaunti ya Masaku ĩnawetiwe kwĩthĩwa yĩ namba 6 Kenya nthĩnĩ wa ũĩmi mwailu wa mbemba. Yu gavana wa kaunti ĩĩ, Her Excellency Wavinya Ndeti, wa kelĩ ũũ wa matukũ 3 mweinĩ ũũ wa katatũ mwakanĩ wa 2026, eĩthĩwa atongoesye kyathĩ kĩnene, na nĩ kyathĩ kya kũnengane mbeũ kwa aĩmi ma kaunti ya Masaku. Kyathĩ kĩla kĩtwaĩwe kwambĩa saa 3 sya kĩoko, na nĩ vaya Kathana Primary School, Kangundo West Ward. Gavana Wavinya Ndeti, na ũla nĩ mũĩmi namba 1, ndaendeea na ũkwata mbau aĩmi nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Lilikana, nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku, mũvea wa ũĩmi, chakula mezani, pesa mfukoni. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. We nĩwĩsĩ kana ũtũmĩi wa ndawa kwa ĩvinda yĩasa kana overtreatment nĩ mũisyo kwa mwĩĩ waku? Yu nĩtũvingũke metho na tũilea kũlikya mĩĩ yitũ mathĩnanĩ ala matonya kũtuma amwe maitũ masya thayũ. Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ makatheũkye. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ, tũketha tũiitya kĩkima Mbooni, vau Principal Guest House. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0757 590 590, kana 0727 994 992. Namba ii nĩ 0757 590 590 kana 0727 994 992. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya mwanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwendaa ene nthĩ kũeka kũvindĩĩsya syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a isionĩ sya ndũanĩ. Aineena kyathĩnĩ kya kũmatuva amũika mavalũa ĩtina wa masomo ma kombyũta kũya Kathianĩ, Kamene nĩwaweta kana nũendeeye kũkunĩkĩla makoani ala me kotinĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩno kũkonĩa kũnyamaaw'a kwa twĩlĩtu tũnini nĩ kana kũĩkĩĩthya maineenelũkw'a na ala meũtũla mĩao nĩmosewa matambya, kana nĩmosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kamene Kasimbi etawa nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala meũngama kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũlũngalu nthĩnĩ wa haki vate kũlelũkya makoani nthĩnĩ wa koti kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, na mũno mũno makoani ala makonete kũnyamaaw'a kwa syana nini sya syĩlĩtu ila syĩendee na kwĩkathĩĩa na kwĩkinyĩa mũno kwona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno. Wana wa wĩĩtu no mbaka ũka speak out. Twĩ na cases siendee, nambie ĩsĩla Kangundo nĩ kenda namba confirm ĩmwe. Mũsyai wĩthĩtwe ambĩtĩte nĩmanye ũvoo wayo. Twana twa wĩĩtu twĩlĩ tũnadifailĩiwe, na ndyasya nĩtwĩthwa twĩ vaa ũtee tũsyaĩtye ũndũ koti ne process ĩkũtwaĩĩsya, nũndũ vai right ya anybody alikĩle. Kĩla tĩenda, nĩtĩenda justice kwa syana isu na kwa mũũsĩka. No mbaka tose watũa, na ndyasya andũ ala mekũ investigate, no mbaka ma investigate nesa, nũndũ syana ingĩ kana wĩĩtu ũngĩ nĩwambĩĩie kumĩla o ũiweta mũndũ ũsu wĩkie kĩtendo kĩu akonanĩtw'e na eĩtu angĩ. Na tũiasya tũiendaa ona case ĩsu ĩi interfere wayo, nĩmaekane na justice yose mũkondo wayo. Ai makany'a ene nthĩ kwĩthĩwa na mĩtuo ya ũminĩa makoani mĩsyĩnĩ vate kũmesĩlya ngavanĩ sya mĩao. Ngewa ya kangaroo courts ndĩĩsa ĩthwa yĩvo. Tweasya ũndũ too ona mĩao yĩasya. Ĩĩ ti ngewa ya ĩso yũdiscussiwa either nĩ chief kana sub chief kana village elder na mũsyai wa kana. Na kĩu nĩtĩkwenda kũemphasize nũndũ ũla ũmwe ũkwĩsa ĩthĩwa osete direction ĩsu ndakaalaumu sheria, nũndũ sheria syĩvo na no mbaka siatĩwe na no mbaka meke ũndũ vaĩle. O ta ũu aimakany'a ĩngĩ ĩũlũ wa kũvitha ala methĩĩtwe maivĩtya mĩao kana kũnyamasya syana nini, aiweta kana kya vata nĩ kũmaumĩlya na kũveta wonzu ũla ũendee na oneka isionĩ imwe na kũeka ũtelemya syana ila syĩthĩwa na mathĩna ta aya. Nũndũ o nũndũ neew'a history ya mũndũ ũsu na maũndũ ala wĩkaa nĩ bizarre na nĩ weird, no yĩthĩe andũ ĩmakilĩtye. O na etha eĩtwa mũtongoi na e nthĩnĩ ya kĩsio, no mbaka ainvestigatiwe. Ketha ve question marks, kana ve syĩndũ wĩkĩte ilĩ kana itatũ syĩ raise eyebrows. Na ndyasya nũseo investigating officers makalikĩĩla na tĩkona justice yĩyĩkwa. Ndienda ũ conclude na vai mũndũ nĩtw'ĩĩa, nũndũ nĩnĩsĩ kwĩ sheria, na ĩyo yaĩle oswa, na ĩyo yaĩle make sure ũndũ ũũ nĩwaete mũthya. Nũndũ ũndũ ũũ nũwetetwe na nũtangaasĩtwe, na andũ ĩmatavĩtw'e nthĩnĩ ya mĩao, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩlee. Na ũitake advantage, nũndũ wĩona kana kakilĩtye kana wĩtu nĩ shy na kaiũneena mũno, ũitake advantage, na ũikea kaneena, nũũkowa. We naku tienda ũkesaa ũmanya, ĩla tĩsomanya, tĩkaatĩanĩaa naku ta vate ũndũ ũngĩ. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Asyai ma sukulu wa imwana wa Saint Paul's Kyamuthei sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti, ũla ũnakĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ya mwaki kyumwa kĩthelu, mena ũvuũkyo ĩtina wa mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma ndeke Terry Mbaika kũmaetea mĩto na mavula ma kũkomea. Nake Deputy County Commissioner wa Makueni, Paul Lagat, nĩwamakũlya asyai ma sukulu ũũ methĩwe na ũuu na mainenga silikalĩ ĩvinda ya kwĩka ũkunĩkĩli, na vala waumya ũkũlyo kwĩ mũndũ w'onthe ũtonya kũtetheesya eyumĩlye kũũngama na sukulu ũsu. Titus Makau ena maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ nĩwatũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa maneeyumĩlĩlye kũtetheesya sukulu ũũ kũkitana na mwaki, na vala o ĩngĩ wamũtũngĩa PS Terry Mbaika mũvea nũndũ wa kũtetheesya amanyĩw'a ala manavĩĩwe nĩ syĩndũ syoo na mĩto na mavula, na vala wathokya atongoi onthe meyumĩlye kũũngama namo ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Kutoa shukrani nyingi kwa ofisi ya Terry Mbaika kwa kukuja wakati tulipatwa na hii janga la moto. Tunajua watoto walichomekewa na kila kitu, blanketi, mattresses na hata uniforms, na ameweza kuja na kusaidia. Tunajua huu ni wakati mgumu, wazazi kihali ya fedha, and hii itaweza kwenda mbali kusaidia hao wazazi ndio watoto waweze kurudi darasani na kusoma. Wakati tulipatwa na hii janga, waliweza kukuja na kusaidia kwa ushauri na also information. Ningetaka kusema tutaweza kualika pia viongozi wale wengine waweze kukuja na kusaidia kwa hii shule. Asyai ma sukulu ũũ nĩmaelesya mũvea woo ĩtina wa kũkwata ũtethyo ũũ, maiweta kana nĩmaolangĩlwa mũio, na vala mbesa ila meĩsaa kũtũmĩa kwondũ wa kũthooa syĩndũ ii ta ikũtũmĩka kũĩva viisi. Tuko katika hali ngumu ya kifedha na economy katika nchi yetu ya Kenya. Na mzazi saizi akiambiwa kwamba, pengine angeambiwa kwamba lete mattress, lete blanketi, lete sanduku, leta vifaa vya kutumia vya mtoto, which is the beddings already, shida yao imekuwa sorted. So kwa huyo mzazi ataweza kuwa anaweza kuconcentrate kununua material ingine ambayo itaweza kusaidia mtoto kwa ajili ya kufanya revision. Kwa hivyo tuna shukrani sana kwa sababu tunajua hiyo budget ambayo mzazi amesave, kwa sababu amepatiwa mattress, akapatiwa blanketi na pia akapatiwa bedsheet. Hiyo mzazi ataweza kujikakamua, amalizie school fees na alipe, anunue kitabu ambacho mtoto ataweza kurevise nacho. DC wa Kaiti Lagat nĩwamenda asyai methĩwe na ũuu kavindanĩ kala ũkunĩkĩli ũkwĩthĩwa ũendee, aikũlya mũndũ w'onthe ũla ũtonya kũtetheesya sukulu ũũ eyumĩlye. We want to ask the parents and the members of the community to be calm as we do the investigation. Investigations are going on. We have various agencies who are doing the investigation. We have the DCI, we have the Kenya Power, we also have the Public Works, and we expect to get a report from them so that we can be able to know what was really the cause of fire. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa imwana wa Saint Joseph Kyamuthai sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif, nĩwambĩĩsye walany'o wa ũiiti wa Mombasa Care, sivitalĩ mũnene wa Coast General, kĩlolonĩ kya kwaĩlya ũiiti kũkitana na ũlũsani na kũthĩnĩkĩa wingĩ wa awau masivitalĩnĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Nassir nĩwakũna mũũngũ awau kũsiĩĩwa sivitalĩ nũndũ wa mathiĩ ma sivitalĩ, vala ĩngĩ waumya mwamũlo kwathũkĩwa kwa mĩĩ ĩla ĩkwamĩte sivitalĩnĩ ũsu, vala ĩngĩ wambĩĩsye walany'o wa kũia mĩĩ mĩthenya mũonza yoka sivitalĩnĩ ũsu, kũĩkĩĩthya ndũnausũanĩa mĩĩ ĩngĩ. Angelina Musee ena ilivoti. Aneenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, Gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana walany'o ũũ wa Mombasa Care ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana ve na maovisaa ala makwĩthĩwa memathĩnĩkĩa awau sivitalĩnĩ ũsu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩlw'e na kũkitana na wingĩ wa awau sivitalĩnĩ ũsu. The Mombasa Care team, I have insisted that their job should be not to sit on a desk. You need to walk to the wards, talk to the patients. A template will be provided for you or to you, where in that template you can now be able to notify your supervisors what are the issues. And let there not be a time where people will feel that this is a conflict between the medics or a conflict between the hospital management. This is simply the face of the governor's office for me to be able to also see, understand what the patient is actually feeling. An individual cannot be able to be spread thinly across a million plus patients that this county sees on a yearly basis. But with your help, we can be able to now reach out to each and every one of these patients and we see what are the issues that are there. Ĩngĩ nĩwaumya mwamũlo kwĩ mĩĩ ĩla ĩsiĩĩtwe sivitalĩnĩ ũsu nĩ kumana na mathiĩ ĩvikĩe kũlekywa nĩ kana ĩkavikĩe kũthũmũsw'a. Sasa, tafadhalini, kuanzia leo, the management of the hospital is here. The CEC for Finance is here. You work out on those paperwork. Maiti yoyote iliyoko katika Coast General, 100% watu wote waje kuchukua miili, wakazike watu wao kwa njia ile ambayo kwamba inahitajika. Kavindanĩ kau nĩwaumya namba yĩ mwanya na ĩla awau matonya kũkũna na kũweta mavata moo ethĩwa maĩ na athĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte, na ĩla nĩ 1599. From the governor's office straight to the patient, what is the issues that they have, and we will now be able to be there. The governor of Mombasa cannot be there personally to listen to complaints, but I can set mechanisms to ensure that those complaints are not even necessary from a patient. So I hope everyone will be able to embrace this. And Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu. Mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ wa atatũ twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ ana twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ atano twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ atano twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kaunti ya Masaku kwĩsĩla ũtongoi wa Her Excellency Gavana Wavinya Ndeti yĩthĩĩtwe ĩnengete ũĩmi mwanya wa mbee nthĩnĩ wa ũtongoi. Kĩtuminĩ kĩu, kaunti ya Masaku ĩnawetiwe kwĩthĩwa yĩ namba 6 Kenya nthĩnĩ wa ũĩmi mwailu wa mbemba. Yu gavana wa kaunti ĩĩ, Her Excellency Wavinya Ndeti, wa kelĩ ũũ wa matukũ 3 mweinĩ ũũ wa katatũ mwakanĩ wa 2026, eĩthĩwa atongoesye kyathĩ kĩnene, na nĩ kyathĩ kya kũnengane mbeũ kwa aĩmi ma kaunti ya Masaku. Kyathĩ kĩla kĩtwaĩwe kwambĩa saa 3 sya kĩoko, na nĩ vaya Kathana Primary School, Kangundo West Ward. Gavana Wavinya Ndeti, na ũla nĩ mũĩmi namba 1, ndaendeea na ũkwata mbau aĩmi nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Lilikana, nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku, mũvea wa ũĩmi, chakula mezani, pesa mfukoni. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. President William Ruto nĩwaumanĩa mavithũkĩa ala matwaĩiw'e kwa kambi sya ita sya nthĩ ya America ila syĩ isionĩ sya Middle East nthĩnĩ wa kaũ ũla ũendee katĩ wa nthĩ ya Iran na America yĩ mwamba na Israel, ĩtina wa kũawa kwa mũtongoi wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Ũũ nĩ ĩtina wa Iran kũvithũkĩa nthĩ sya ngwatanĩo ya Ũalavunĩ kana UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain, vala President Ruto wenda ũneenany'a ũtwaĩĩw'e kũmina kaũ ũũ, nayo Iran ĩiweta kana ndĩ na mwanya wa kũneenany'a na America. Annet Mumo ena maũvoo. Kavinda kaa kaũ katĩ wa Iran na America makwatĩanĩe na Israel walika mũthenya wa katatũ, President William Ruto nĩwaumanĩa vanene nthĩ ya Iran kũvithũkĩa nthĩ sya katĩ wa umĩlonĩ wa sua kana Middle East, United Arab Emirates, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain. Nthĩnĩ wa ũtũmani wake, President Ruto nĩwaweta mavithũkĩa aa nĩ mũisyo mũnene mũno kwa mũuo wa nthĩ yonthe, ayendekethya vethĩwe na ũneenany'a katĩ wa Iran, America na Israel kũmina ngusanĩsyo ii. Kavindanĩ kau, kĩtuĩ kya nthĩ ya Iran vaa Kenya, Doctor Ali Gholampo nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana nthĩ ĩsu ndĩsa ũvithũkĩa Kenya nũndũ wa America ndĩ na kambi yĩ na maovisa ma ita matonya ũvithũkĩa nthĩ ya Iran. Aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ambassador Gholampo nĩwaumanĩa kũvithũkĩwa kwa Iran nĩ America na Israel, aiweta kĩu ta kĩtendo kya wia. O na ũu wĩ o vo, nthĩ ya Iran kwĩsĩla kwĩ mũnene wa ũsesei Ali Larijani nĩyaleana na nzeke sya kwenda kũtwaĩsya ũneenany'a na America. Ũu wĩũka ĩtina wa kĩsese kya maũvoo kya silikalĩ nthĩ ya Iran kũtangaasa kana kũvikĩĩa oyu ene nthĩ mbee wa 200 ma Iran na atatũ ma America nĩmatiiwe nĩ thayũ kumana na ithokoo ii. President wa America Donald Trump nĩwakany'a kana ikw'ũ mbeange nitonya kũkũsĩĩwa. Aiweta kaũ ũũ nũtonya kũendeea kwa kĩlungu kya syumwa inya kumana na kĩkw'ũ kya mũtongoi mũnene wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Yu ũtongoi wa nthĩ ĩsu woseleilwe nĩ Ayatollah Alireza Arafi na President Masoud Pezeshkian. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩtawa Annet Mumo. Nzou ĩvetange mĩtitũnĩ. Mĩtitũ yĩkalaa mbiti, na mavinda maingĩ mbiti syĩ ndaĩa. Mbiti syĩ ndaĩa, mbiti yĩ kelele mwingĩ, ĩndĩ yĩ wia mũno. Yu ĩmanthana kyaũ na mbiti? Wamĩvyũlavyũlya na wamĩmandany'a nthĩ mbu, ta kasamũ kaĩsaa ngũkũ. Ahahaha! Nzou ĩkalaa ũsumbĩnĩ wa mĩtitũ, eka ũthĩny'a nyamũ sya ana ma Misili. Nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kũzũ. Twambĩlĩlye na mathaũ ma Kenya Premier League, vala mathaũ asu malikile nthĩnĩ wa raundi ya 23, na vala Gor Mahia na AFC Leopards mekwatĩie poindi 3 kĩla ũmwe, mayendeea na kwĩkĩa ĩvyũvĩ nthĩnĩ wa lingi ĩsu ya Kenya Premier League. Mwandĩki witũ Solomon Muoki wendeew'a mwĩte mũndũ mwiũ nũtũmbanĩsye maũvoo asu kuma mathaũnĩ asu ma Kenya Premier League. It is to the other side. Boniface Ambani ĩyoo nĩwoonanisye ũtanu wake ĩtina wa AFC Leopards ũkũna imwana sya Shabana mbao 5 kwa 1 kĩwanzanĩ kya Nyayo mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ambani ũneeninĩ wake asya kana ũsindi ũsu nũmatetheesya kũvikĩa imwana sya Gor Mahia ila syendee na ũtongosya liginĩ ĩno ya Kenya Premier League. Fine, I didn't expect the five goals, but I expected something close to that. 'Cause we've been training all over, day in, day out, for at least to make goals count, 'cause that has been our undoing. We've been creating chances, we've been not scoring, but at least we've been working on it, and thank God today it came in, and the players really made the fans happy. I'm happy for that. Nake Peter Okindi, ũla nĩwe kocha wa imwana sya timu wa Shabana, nũwetie kana ndifendi nthũku nĩyo ĩtumie mayasya ĩsaũ ya ĩyoo. And then I'll congratulate FC Leopard. They had a good display. They managed to utilize their chances. We had our chances in the first minutes. So I believe if we could have used our chances, the game could have gone another way. But it's only that we didn't utilize our chances. We created more chances. Then I believe in the defense line, we gave them big space. We have conceded like two goals through open play, so through passes. So we gave them, we opened up our defense, and that's how they managed to beat us. Mathaũ angĩ ala methĩiwe mathaũkwa ĩyoo nĩ kana Kenya Police ikimie imwana sya Bandari mbao 2 kwa mũlũtũ. Murang'a Seals yakũna imwana sya Posta Rangers mbao 1 kwa mũlũtũ. Ngilivoti ya Mũtongoi wa Nzani, nyie nĩtawa Captain namba 2 Mongoni. Sichenje, cutting it back, and it's in the net! Ĩtina wa Solomon Mwoki kũkatina vanini kuma